Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, Marikwanang. Hey, ilibre na tansaitan ni Kumari taatuyang Ay, sigurado da ita. Agasamad da ito'y ginatang na asos. Brink ngay. Ala, agpili kayaw no anya a klase ti tinapay ti kayat niya. Ay, kun kahit. Kayat kaw jay tinapay nga adda palaman na. Medyo nangina da ita, maray. Sige laeng, adda kwarta kukumaray. Wow! For the first time, maramanan tamot lang ti ilibre ni Marituyang. Manungay amin ti bayadak, maray. Ay, partakam akwintaan, Marikwanang. Amang ano agbabawi pa ni Marituyang. Katuan ado ti kwarta na ita. Kat, kiri 2, kiri 1, kiri 5, kiri 6, kiri 8, kiri 1 equals plus Nagbayag 3. kamot nga agkwenta, Maray. Divided Ay, by makamirmerienda akon. times 3. Ay, aguray kayo ata narigat mo ti agkwinta. Plus 2 equals kiri 3 minus 1 Ibatik man divided by lang 3. lima gasaw. Nagbayag ka nga kwenta. Ala, agton madamdama di Bariana. Tanay, mapan ko ito da ito'y merienda dagiti kukumaray. Ha? Kunak man no datati agmerienda, Marikwanang. Marituyag. Asino ako kumarim tidakdakamatam? Dagijay daman nay, Na. Dagijay agkikinuto a babay ijay waiting shed. Wan! Umayakawn! Ay, aguray ka, maray. Ay, saan ka pa'y apumanaw? Diyak pa'y nakwenta, jay bayadam. Sa balimot gayam ako kumari na ti pamerienda na. Ay, makapasakit itinakam. Adakawn kukumaray! Ay, kitaan niyo, kukumaray. Ne, huwag kang paisaw. Adawit ni Marituyang nga merienda. Ay, umaykan, Marituyang! Agtugaw ka dito'y abay kaw! Dito'y abay ko, tinas ko na pagtugawan na. Ay, dito'y abay kaw! Dito'y aglangan sangwanan ng tugaw. Tapnusan kayo nga agapa. Anak ko, rogyan tayo nga rodan tiyang merienda. Ay, ang merienda tayaw, kabayatan nga ag-istorya tayaw. Karpasan ti pa nagmerienda tayo. Kotuanda ka, Marituyang. Ay, katuan na. Day tatalaga ti kayat kaw. Adugat ti kutaw. Na, kinuto ka magayam abadak kumaray. Saan ka din nga silap, maray? Ay, kasano asa anak nga agkusilap. Kat sa bali mo ti pinagmerienda ni Marituyang. Kunak, data ti pagmeriendaan na. Win nga rod kukumari na gaya man, dagiti agkikinuto ababakat ijawiting shade. Apay, di na ayang nga taamaw ama diti ugali dagita ababae. Nay, apay anak ko nam ti kasta, Maray. Kano naglaing da nga agperde iti pada da ataaw. Ay, kasta dagayam. Kasanok nga amaw. Kano nagado ti agreklamo iti barangay hall. Amin da pinirjan dagita ababakat. Apay nga tamat, nga isuda ti kayat apakikaduan ni Marituyang. Diyak man amukan kwa na. Kita man pinagmerienda na paiida. Ay, nasakit tinakam ko, Marikwanang. Isumalagayam ako naman nagatil taulom ata nagadumagayam nga agpaisuti ko tamaray. Iso nga rod ngay mayak dito'y. Tapno agpakuto ka na kaya. May na, ay, ginagdakla ko to, agtuli-tuli doon, Biliwa mo na! nagtambligan, ay, pisgitan ka ang gasto,
Ay, anay! Sa inyo mo't unay nagsakit man! Ay, ano marituyang no kaya't mo amay kat na ito nagdadakulakong Ay, na! Kaslanay dumduma na gito'y kutom, maray. Apay anak ko namday ka! Aglalagto na, isuga. Ay, anay! Putin na mo tayo! Ay, ang tulit-tulit na pa yan. Patay ko, anay! Ay, didak putin na! Pinagmerienda kayo lang arudan! Ay, anay ka! Ada kayo manan dito nga kikinuto Wala ta, awan mo't gamin araramidan may kapitan. Anya nga awan. Nagado di ta amaramid. Agmula-mula kayo, no, tulungan nyo nagati asawa yung agtrabaho. Ay na, masadot ka may kapitan. Ha? May mayat yung kikinuto. Wun mong gamin kapitan. O may kakiiti at takutuan na ka. Na, Kalkalpas mi ka tapinungot pungaw. Ay, kinutuan ni kumari mi atuyang. na. Umay kan kapitan. Nakabayatan na kutkutuan da ka. Istoryaan da ka. Ay, naganto ti may istorya mi kun ka. Dahita katimadi. Dahita gi-istorya kayo, agchichismis kayo. Madamdama. Umay da kayo to ireklamo iji barangay hall. Oh. Ay, saan kapitan? Saan mi nga mo ti makiapa? Na, Nasingpet ka may kapitan. di mo tultuladan nagiti babae di tawiting side. Dagiti agkikinoto. Katwit. Agmalmalim da nakatugaw. No, nyarat pagis-istorya na. Kat no kukumari ni Marituyang dagijay. Ay, apay amakikadkadwan ni Marito yung kadagijay at tataw. Awan lang ang rudin sa bali amaramid nan. Ay, jak mo. Takas lakay kayat na ida. Pinagmerienda na pa'y ida Basta di ka tumulad ka dakwada, ta nalaing dagijay amakiapa. Ay sos. Sapay la ko mga rod. Ta saan danto nga apaan ni Marituyang. Ay, apay nga ta, kagawad. Apay nga ta, nga. Di mo larumwaran ni Marituyang di tabalayda. Ado siguro, ti araramidan na. Apay aya. Urayan mi nga road. Ta pameriendaan na kami kuma. Ay, maruam kayo umutan. Amahom kagawad. Haking kaita. Mas daw kami tilangan ni Badong. Anya ti pakasidawan nyo itilangada. Mas daw kami. No apayakas niya tilangan ni Badong. Basit lang arundan alakay. Kulot pa'y tibuok na. Kinurseng. Da kayo kidi mo tila madmadlaw yaw. Nagalasan niya. Kagawad ko anang. Aguy-uyaw kamutan. Ibagbagak mo lang tipod no. Nay, kunakman no ako kumari kayaw kada Marituyang. Kumari milaang no pagmirindaan na kami. Kat no saan na kayo na pagmerindaan? Uyawin nyo ni Badong na? Saan ko nga uyawan? Ibagbagak lang tipod no bakit kita? Ay, day tati saan nyo nga aramidan. Ti uyawin nyo ni Badong na. Taday tati kang runaan, akagura na. Ay, walis ka la awalis, di ta paraangam kapitana. Ay wen tadyak kaya tinawara aparaangan. Di mula tultuladan ni kumari makagawad. Ni kumarik akwanang. Apay aya. Kano nagsadaw. Ah. Di na pa'y mapunasan dyan nakataptapok nga istante dyan tersina na. Ay adumot siguro ate at aramidan na. Apay nga taapir mitingisit na day ta kagawad tayaw. Nangisit ayamat. Isunsa nagbaak ta nangisit. Ay, awan lat di yung madmadlaw mo't. Uray no nangisit tanagagat ken mapagtalkan akagawad. Awan ti bangayat alala ka ita nakagisait.
Di mo katawaan Ay, wen, kumarim gayam, kapitana. Ay, nahilawan ko matan tinagkatawa. Toy baba. Toy ba? Tapos toy kwa. Pwedeng inmanin. Talagta kakadunga na nga ako. Umayak man makiistorya ka na kayaw. Ay, ano talaga tistoryaan mi kon ka, tuyang. Ay, sige nga rudin rugyan tayawn. Asinaw, ti umuna. Kwa. Siyak ko ma, awan mat ipameriendam. Siyak manaon tiyag pamirinda. Wen tasi ka nga ro ti istoryaan may. Kain, kutwan da kapay. Ay, huston. Jak kayatin tagpakutaw, tapungutin dakmag. May kangarudan gumatang iti meriendaan rayaw. Tapno naragragsak tayo nga istorya. Pangalak nga itiigatang ko iti meriendaan tayaw. Kumarim da itanda tirsena na. Inka umutang. Wen nga ro da Inka, taurayan da ka. Awang kwarta ka maray. Kaot ka akaw di tabulsam. Ipakpakitam laang nga awan at talaga kwartam. Igatanga kanukat iti merienda dagiti kukumarek di ta waiting side. Ay, pautangan nakman kiti maray. Umutang ka, iti ipameriendam kadagita ko kumaray. Wun amaray, gagayim ko ngamin dagita. Kat no inuyaw da ni Badong Mau. Oh, imposible mo't Kano ko kumarik ida. Uyawun daki da ni badungadungdungwa. Siyak mismo tinakangag no kasanuda nga inuyaw ni Badong Mau. Ay makaungatak no kasta. Saan ko nga ipalubaw nga damanguyaw kan badungkaw. Permi ka no anagalas tila nga ni Badong Mau. Ha? Kuna daday ta? Patyan nak maray. Mas daawak nga rod no apay nga uyawon da kasta ni Badong Mau. Kat ako kumari kayo ako nam. Kaday ta mati pagarup ko maray. Anyay tayon di utangam amirinda nga ipamirindam kadagita agagayim Mau. Ay saanon maray? Nagbabawi kan. Wan, makaungatak ka talaga. No kastang uyawon da ni badungkaw. Ay, ada istorya ka. Anya dayta? Sigurado asan mo pa yan ang daytoy. Siyak pa lang ti umuna amang istorya. Anya nga ro dayta aya. Ay, amom kaday. Adik-diktaran ni Kapitan Abanang ni Kapitan Inteng agkurakot. Nay, itaklaang anang ngagdayta. Iso nga ro na kunakan ka. Asyak ti umuna amang istorya. Nakadamagam iti dayta. Napanunot ko mo't si kaamis mo tinagapuan na. Agulimakan na. Tanay, sumungad ni Kapitan. Ay, wen, agtalnatan. Ada kay man dito yun nga gi-istoryan Ay, awan gamin maramid, Kapitan. May bayatan da ito'y nga aramidan may, ngam ti makiapa. Ay, di unay sobrang tag chismes. Mga no anda mapasaktan yung tirik na. Ay, jakayatan nga danto manan aga-apa gapo iti chismes. Awan, Kapitan. Na, Apay kumangay nga aga-apa kamay. Ay, madi talaga dagijay ababaing agkikinuto di ta waiting shed. Naku nampayan tay. Talaga amaditi ugali dagijay. Ay, dagijay ti pakigay-gay man ni Marituyang. Aw, kitain niya aw. Mapanmanin ni Nana Tuyang ijayanda. Agi istoryada manen At damanan perjandan Nusa na siya. Amang ano da kaya, wantay. Agam no nakatalikod ni Marituyang. Isu mati pag-iistoryaan da. Uno saan ni Badong na. Nay, saan samot ang mapan makiistorya ni Nana Tuyang kadakwada aw? Kitain niya aw. Ha? Ay, Ay, sos. ay sos, ay makipinpinungot matan dya kumaray. Ay,
Inakitaan dagiti kakaduak atanaw. Tanawan mo ita. Stop! Stop! Look and listen! Agsardeng kayo! Maysa! Bilangan kayo! Ay, kapitan. Saan nakadenggan, kapitan? Agpipinongot kami let. Dua! Ay, makaungat ka na kayo! Ay, marituyang husto na itan! Ay, sana mabalay! Na! Jakpay nakaibalas iti pa ng perperdi dakin ni Badong Kaw! Agtalo ti bilang ko! Makaungat ang atalagan! Ay, agsardeng kayo! Nay! Ay, sumardang tayo kami na. Ay, saan? Nagkuna sumardeng tayo. Siya tinag ko na! Kung saan kayo asumardeng, agpaayabak iti pulis! Ay, uwan man, kapitan! Sige! Agayab kay ti pulis! Tatiliwon daman dagitoy! Kuna no gagayim ko ida, saan magkayam? Kung nga damanan aga-apa, Jamat ko makayat ti makiapa kat kapitan. Ang aglablabos dama nga minaw. ay agtutungtong tayo di barangay hall. Nasken ang maurnos da ito'y. Awan mo tanda kiti babae nga kikinuto di tawiting sa idang kail. Ay winarningak idan, sunga wanda. Ay, nasayat mait. Mapanda tulungan dagiti asawa da ngagtrabaho. Nagadumat ngamin ti mabalinda nga ramidain. Sana day tag chichismes ka nakikinuto dita. Isumuti ko na. Uray ni Marito yan kat binagbaga akahon. Ay sumut lagay man nagkuyog da kinitataba daw nga napanidya bangkag da. Nasayat mat ta diningag da ka ang kail. Nay, apay anagado dagito ginatang mo amirinda, marituyang. Una, tapno adda meriendaan tayaw. Ha? Kayat mo asawan, da kami ti pagmeriendaam. Saan adagiti kukumarim di tawiting, Shen? Da kayo tada kayo kangaro dagiti pudpud no ako kumaray. Eh, nagmayatin na ding gown. Mayat mo't day. Numakigayam ka iti sabale. Ang kita, no talaga, anasaya at damutlaang. No da kami, awan pagkuna maray. Talaga apod no kami makigayim kan ka. Saan da ka apirpir dyan? Kun saan da ka nga uyuyawan apulaos. Isu nga road ada kayon ti ilibrik iti merienda ita kukumaray. Ay kat, rogyan tayo nga rudan, tanay, mabisin akon. Da kapitan kan kwarog ngay. Ayaban tayo matida dagi jaydan nay. Ay wan, sige, payapayan nyo idang agpaisaw. Iti kasta agmerienda tayaw. Ay na toyang. Apay ngamin nga isukat mo dagiti ko kumaren. Kat isu dati pudpud no agagayam mo. Iti sabali abangir. Pilyam ti talkam apakigayaman. Ala sigay! Dinan! Tinagibusan ti sabali pa'y aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, di MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.